Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde di ndolo na musango. Babe dongolasu o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowelasu la bonu bwa wenge di mala olanga. O mwenge mwa David mlonde mlalu mwemba mwau musukana. Ndena di malangamo esele biso dilonge bi masesawa aloba Yehova mukoledi. Di masesawa aloba Yehova mukoledi. Di mabolawa masoma di masesanelongi. Alleluia, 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 amen. Angel yese saloba abato boleyamo. Abasangi tema doina sango a kotibiso. Alleluia, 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 amen. Masoma matike bemongo awa Yehova lobala lunke. Nyabe dipete biso bonu bwa wenge. Yalango momene mo nde ye biso nginya. Kana di mateleno mdumbu bunia te ojakwa tambu esele na tambula sula boso dibende ye yala mene u Kristo Yesu sango. Amen. Mwenge mwa David mlonde mlalu mwemba dibuwa mwemba musukana. Oten etilabena jongise lende na Yehova bona mbongo bobe o monia tumba longo. Amen. Bandolo o Kristo. Bembiala bende biala ba King David. O pusele lau buso bwa bese olambaka unyatete nde na okwalisane lao la Yehova jongise lende na Yehova. Eyoki po ya biso olonge na dipite omoya biso momene tomoya bato bo jongwane lena di wea biso na nunto nune na di nlambo to dine man mambo mena Yehova momenda mabole biso mo kabelongisan nde jongise di mawande na Yehova. Disi mawana mutotomo disi mawana lambo todiwo. David atande anya muna unya momene Absalom mila nde na bapepe odi londolao ena lendo londola mila nde abamseno njeye na akwadino. Nyana abina to mila mao. Abina to lambo to diwo. Museya mu mabele ndemo olondo Yehova na mo. Omiende ma Yehova pende amengele no jalabela o jalabela Yehova ndedi malokemo. Kwarisane lobalongo obonu bwa wenge na jongise lende na owa owa momene mo. Langwa níka na epandáŋgɔ á nyólo tɛ́. Púsɛ́lɛ́ níka na ŋgíŋá ŋgɔ́nyɛ́sɛ̄ ndé ɓonam ɓwáō ɓó mɛndɛ́ ɓɛ́ ómɔ́ny áŋgɔ́ na ómɔ́ny á mbóa áŋgɔ́ ó dina lá Yésu Krísto. Amen. Joŋgisɛ lê ndé na wǎ á Yehóva na maɓolá owá masóma ó nyóla yé na eyaláŋgɔ, masɔ́sí mɛ́ ḿpɛ́ ndé owá na ewɛlɛ́ ɓɛ́ púsɛlɛ lá m̀ɓóedi na púsɛlɛ lá moto a ɓeboa. Nyé ótên ónyólá myǒɓé máō tɔ ónyólá m̀kábu ɓé, joŋgisɛ lê ndé na owá. Na maɓélɛ́ owá ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué, na maɓélɛ́ owá ónyólá ɓá ɓákúsí ɓɛ́ á nyólo ɓɔ́lɔnɛ múna, na maɓélɛ́ owá ónyólá ɓá ɓá jákáɓɛ́, joŋgisɛ lê ndé na Yehóva. Na maɓélɛ́ owá tɛ́tɛ́ ónyólá ndáɓo tɛ́, na maɓélɛ́ owá ónyólá ékombó ásu, ónyólá mudiedi tɛ́, na maɓélɛ́ wá áte ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ, joŋgisɛ lê ndé na Yehóva. Esɛ́lɛ́ ná mwembá mɔ́ŋkɔ́ mú ɓɛ́ndé ná tɛ́ytɛ́ mulɔ́ŋ mwá ɓáɓe na ɓadúɓɛ́ níka na mbálɛ ɓá maɗaŋgwɛɛ́ pɛ́ ndé na mbáká níka ó Krísto Yésu nyá bwíndɛ́. Amen.